Hai teman-teman, siapa nih yang kalau batuk atau bersin masih suka kayak gini? Nggak pakai masker, atau kayak gini, cuma ditutup dengan kepalan tangan, atau bahkan kayak gini, menghadap ke orang lain. Big no ya guys. Teman-teman, kalian pada tahu gak sih kalau batuk dan bersin seperti tadi itu dapat menyebabkan bakteri ataupun virus dari pernafasan kita melalui udara menularkan kepada orang lain loh. Kita dapat mencegahnya dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang efektif. Yuk kita simak sama-sama videonya. Pertama, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. 2. Bila bersin atau batuk, jangan lupa gunakan tisu. Atau, yang ketiga, kita bisa menggunakan masker. Dan yang keempat, jangan lupa untuk membuangnya di tempat sampah. Dan yang terakhir, tidak boleh lupa untuk mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir atau menggunakan antiseptik. Nah, di tengah masa pandemi saat ini, kita dapat membantu pemerintah dengan menerapkan batuk dan bersin efektif. Di mana dengan kita menerapkan batuk dan bersin efektif ini, kita dapat membantu dalam memutus mata rantai penyebaran dari COVID-19. Yuk, sama-sama kita terapkan batuk dan bersin efektif.